Ko e fepale ʻa ʻĪsope. Ko e ngeli mo e toutai. Ne vakai hifo ha ngeli mei he funga ʻakau ki ha tangata ʻoku lī ʻene kupenga, ko e toutai ika. Ne hoʻatā pea fononga atu ʻo maʻu meʻatokoni kae tuku ʻene kupenga he veʻe vai. Ko e ngeli foki ʻoku faʻifaʻitaki. Tuai e kemo ʻene hifo ʻo feinga ke lī e kupenga e toutai, ka ne fihia ai ʻo melemo. Ko ia ne pehē loto, "Ko hoku foʻui, hoko ʻanefē ia haʻaku ʻilo ki he lī kupenga ika." Fekau. ʻOku ʻi ai hotau tufakanga. Tuku e ngāue ki he kakai ʻoku nau poto hono fai.